E siman aki presidente di Parlamento hunto cu lider di fraccion di AVP a realisa un biahe pa Hulanda pa atende varios asunto importante pa cu e trabou di Parlamento. Como tal tin reunionnan cu ta sigui den cuadro di Comision Central mientras cu ta sperando pa tratamento di dos reunion masha importante. Ta trata aki di e presupuesto supletorio y e ley cu ta regla e ministerionan nobo, ya cu awor tin gobierno tin un gabinete nobo na poder. Riba dje for di shete minister a subi na nuebe minister, cu tambe mester keda regla via Parlamento. Ambos ley ta na Raad van Advies caba pendiente pa bay gobierno pa despues yega Parlamento pa nan tratamento. Awor aki casualmente nos ta den un reunion di fraccion caminda nos lider di fraccion suplente, señor Marlon Sneek, ta hibando e ta ta leid e reunion aki. Par di agendanan basta pisa nos ta pasando door di nan hañando splicacion y wak kico mas nos tin e siman aki. Y di banda di di e leiderschap mes e maneho di di Parlamento esey ta den mi man awor aki mi ta e vicepresidente di Parlamento. Mi tin di bisa p'e siman aki nos tin un agenda tog ainda basta pisa tin diferente vaste comessiesnan cu ta bay reuni. Mañan nos tin por ehemplo esun di di deporte, ta bay touch diferente areanan di deporte pa cu aña 2014. Nos tin djaweps nos tin dos reunion, un di husticia cu ta wordo guia door di Desiree de Sousa Cruz y tambe despues di dje nos tin uno caminda e comision financiero. Nos ta buscando e reunion aki ma e ta casi confirma caminda nos lo bay sinta cu SVB pa tur miembro di cu ta forma parti di e miembro di e comision financiero por bin y haña ultimo informacionnan riba e stadisticanan, diferente scenarionan pa cu e edad di pensioen cu ta wordo discuti den e dianan aki, cu si bo no haci nada awe, den futuro con lihe nos tin cu bay actua. Esaki ta e prome biahe oficial di e presidente nobo di Parlamento despues di a asumi e posicion aki algun siman pasa. E lo ta bek na Aruba otro siman caba.